Debbarma. Angkai dabu ni hamya klai ni tam klai. Aba an logi so. Borun sime mo hai bemarang kai klai tamo naga. 3 mas mo tong ha. An pula ang Kwlaijak. Tam ni nung bak klai kya. Sekarang kan ang yakung hime yang gai. Bai sang ka abu ko. Ngoi 2 mas ada man terkenal. An logi sung teisa. Ko sukan biti sai temane. Macam gap di kata. Gap mo jagai atka sukan badi tangka. Baru kai hospital langka. Dol din tong ika. Abang pernah suti peka. Abang pernah teisa 3 din pada teisa langka. Teisa din tong ika. Abang pernah kaya. Tin yang ha. Tam buti bemar hin mo amne doctor tam ni sa. Em kita sukan temane kita jibit lang yo lo emare khadi wo aro di pun manja ka TV ru ngo hap to TV ru nei yaro kop ngo kop porikan bagai kop mun kono nai kha kop no khoya kusugya nagai mo bekreng go se nei saka ngai abon bithi di khatabu abo di bo ngai sugar kai pore sai sono poli to ei insulin lo di bo matung ta tabo daily 3 time insulin maru Angkai tam samuro klai tamo. Anto ta samsi khaiman le ngo himayang gai yakuni bagai agi ke kadni situ khaiman ni nukung lo khaiman le hai abo to ta kom kam bondo no ta Nukung borok busuk tong family. nukung ngo sungkro bure an chere rok nei kaisa bo pori tongo ok chere fra Katini oro chini sarsong Motha ni bising tibor subana family nang tam saklai ne bong no. Mothan di itu ang sekarang wo ani ngo solime afro bro suba fika afro mairung do aluro suba na tabu botesa suba fika apa bagai yang beli kan mai motor Mont kami ni bom kya sabe. Imu itu agi kita sontos ku pada ini bom komone tahu kai ngo buhin terus parang thangata coaching campus pas nong wat Hamba. West Campus edisi blis ni andaro wat nong 5 chini tako kra chini Banabir bini logi song sori saktaya bon ni ji sakbatam sori saktaya chung sigang ocha bono bisi chumai thamika abni yagolo tabu bini logi song babani saktaya ngai belai serious condition tongo bin logi song mungkai Khilwngti Debbarma bobo abahino sugar ni patient plus TB bomanjak te yakung yagrok joto mayang bika botau paralysis type ngai tongo gaban magai borok continuous biti chawi tongna nango insulin nai tongna nango gaban magai belai kesebo Kwlaijak borok magai chungtini chini West Campus pas nong wat ni joto members te ojani joto Tipra ni warriors TWF te chino jaga phai manjak chung koi district president political district president chini takokra da rajesh te jaga koi district working president chini da titit te chung jaga West Campus ni chairman vice chairman joto TWF te Tipra Motha te youth joto mungkin chung chini jaga kisita chuba phika amai keno buskani salo chung borono bahike te chubai mante wo chai to lenai boroni tabuk belai twini angko bo belai kom hemoglobin bo brok just 7% chi ga mongeno borono buskani salo sami bisingo twini na mongai chung joto warriors sami bisin tike collect kai bahike relaiman chung chai to lenai dai omono chung buskani salo borono te bahike bahai chubai man dai chung chini edisi hapang ne hite bo bahike chubai man chung awas chai to lenai karan borok orang di daily si rang nangai dong hai company income ni source bo sakbe thamchi sori sakte te bin logi chung sakte ga bai income khane bone income ni belai kesep amoi chung joto na to kaise brasa local ni amchoi ningai bo chung joto barno chubai mangai chanai joto no chuba bisinti boni nukung bo ragai thangmane boni thinang bo kisa kuarong man asuk na hambai bai sini media person na solenor chini Motha ni bisinti nuk tongna chini bubagra বিশেষ ভাবে chini Motha ni chini jara warriors songna sob somai no sawo jekhane Chubachu nangni tongo bo sori hamyang mano nok hamyang mano ba kwbangma jala tong mano tokon jala tongnai rokno chubana ni bangai chungno dagi jakno sikla rokno no khana tui ni bagai dagi jak
aboni no kaisa bo asuk jengno hamjak mani jeng bubagra bo bini hamjak mani bisingtui tini Tripurao kaisa Khilwngti mungkai gageo hainu gya ke bojodi imting tongkai chubalai mani a culture Tripurao tongmaya কিন্তু bubagrani je asuk chini do phano hamjak mani do phano thanjak thupsa khaigani bini hamjak mani mari ingino chini singoro chini mama borno Banabir Bihik chini mami bo chini pachim champasara 5 nang ward Kwlaijak ingkai bini je khanamani 3 mas jabot Hamya tongo sugar tongo tidi tongo abo hai ingkai abon bangi sing khanama baluka chungbo gobangma jagabo kisa misa subalai tongo bai hatcha subalai meyang leris thanga jeng khainai tongo ingkai tini phailai maka jeng joto chini aro chini tamani zonal ni chairman chini dako bisu chini working president district ni tongo chini dako trithi abage chini block ni vice president dok chini o pasim jamasar ni chairman khobai chini joto aro tongo jeng asa gobang phaime phan phailaika ija su banai ni gabono omahai gobang borok tebo nangjak nai tongo wai tongo gai oro ni gai sabche ta buk thei komi tongmani omo belai khino nang thei rinai sin borok baksa kirijak aborok nang sanamu sungno sin thei ahangchi 2-3 mas por khaise ahang nos tong thang jara thei rinana kiri tongai bong na wang sanamu sungno thei rinana kuni kinakene ani sori sustonga bo keram phang tu kupung phang tu bo thei rinani juggo thei ritung 3 mas por thei rinan gabono oro bo nangi tongo mamini bini bagi bo jara tini nai tongnai rongno kesarnai abo haikai thei rinani abo khadi tei subanani bagi bo jotono koboknai ke asung sasung